Бэҕэһээҥҥи күн Өктөмнөөҕү лицей сайдыытыгар дьоһун суолталаах буолла. Ол курдук үөрүүлээх быһыыга 75 миэстэлээх интернат дьиэ аһылынна. Дьоро түгэҥҥэ Саха Республикатын Ил Дарханын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов уонна правительство чилиэттэрэ кыттыыны ылан коллективы эҕэрдэлээтилэр. Маны таһынан биир кэскиллээх көрсүһүү Өлүөнэтээҕи кыраай физико-математическай форумҥа буолла. Өктөмнөөҕү техническэй лицейгэ икки бүк үөрүү оҕо көмүскэлин күнүгэр дьоһуннаах бэлэх, 75 миэстэлээх интернат-дьиэ республикатааҕы инвестиционнай программа иитинэн тутулунна. Улахан үлэни Якутцемент хампаанньа ситэрдэ, бэлиэтээн эттэххэ, туһааннаах тэрилтэ бу сүүрбэһис тутуутун түмүктээтэ. Ыччат оҕойоннорбут кинилэр олорон ааһыахтаах дьиэлэрэ аана аһыллан, иэримэ дьиэлэрэ иччилэнэн кинилэри көмүскүү арчылыы турдун. Уруй! Кэнники кэмҥэ кэнчээри кэскилбит туһугар республикаҕа үгүс үлэ барар. Ол биир туоһута бу интернат-дьиэ. Үөрүүлээх түгэҥҥэ Егор Борисов интерактивнай оборудование комплегын туттарда итиэннэ коллективка үрдүк ситиһиини баҕарда. Сегодня в каждом поселке, в каждом районе, в каждом наслеге то ли строится тот или иной объект, который связан именно с детьми. Поэтому в этот день, когда мы открываем этот интернат, может быть, случай может быть такой индивидуальный, может быть, даже незначимый, если на первый взгляд посмотреть. Объект небольшой, но с другой стороны, этот объект подтверждает ту большую политику, которую мы ведем в республике. Истиин-тастыын тупсаҕай саҥа тутуу сайдарга үрдүүргэ эргиччи табыгастаах. Компьютернай кылаас, доруобуйаны көрдөрүнэр кабинет, эти-хааны эрчийэр саалатыгар тиийэ баар. Өссө учууталлар олороллоругар аҕыс квартиралаах уопсай дьиэлээх. Оттон саҥа остолобуой эмиэ туһааннаах тэрилинэн толору хааччыллыбыт. Оҕо барыта наһаа үөрэ сылдьар, сып-сырдык, киэҥ-куоҥ, элбэх условиялаах. Студенны бараларыгар олох билимнээх дьоннор бараллар дии саныыбын. Потому что манна олороннор социализация ааһан, кинилэр уже студент олоҕор, общежитие олоҕор уже билимнээх олор тахсаллар. Бу үөрэх дьылыгар техническэй лицейгэ республика 22 улууһуттан 200-тэн тахса оҕо үөрэннэ. Кыһаны быйыл 33 оҕо бүтэриэҕэ. Итинтэн 6 үөрэнээччи хайыы-үйэ киин үрдүк үөрэх студена буоларга мэктиэлэммит. Уопсайынан бу оскуолаттан кынаттаммыттар 100% үрдүк үөрэххэ киирэр буоллахтарына, баһыйар өттө техническэй хайысханы талаллар. Новосибирский аэрокосмический лицей кытары үчүгэй связьтаахпыт. Оҕолор сыл аайы тиийэн онно конференция кытталлар, образовательный маннык погружение курдук буолар кинилэргэ. Аны сайын аайы эмиэ Санкт-Петербурга тиийэннэр оҕолор лицей при Санкт-Петербургском университете телекоммуникаций диэн икки неделя курдук үөрэнэллэр лааҕырга. Оттон сайыҥҥы школа буолар. Ол Витя үһүс миэстэлээх. Алина, Алина үһүс миэстэлээх. Кырдьык оҕолорбут үөрэххэ-билиигэ ситиһиилэрэ сылтан сыл эбиллэрэ үөрүүлээх суол. Итиниэхэ Өлүөнэтээҕи кыраай физика-математика хайысхалаах форум балайда улахан сабыдыаллаах. Сылга манна үс тыһыынчаттан тахса бастыҥтан бастыҥ үөрэнээччи билиитигэр билии эбинэн барар. Өй-билии кыһата кэнэҕэскитин аан дойду таһымыгар тахсан үөрэх тиһигин омук тылынан ыытар көрүүлээх. Ол инниттэн материальнай базаны оннуттан тупсарарга, саҥа дьиэни-уоту тутарга проектарын кэпсээтилэр. Здание, конечно же, отвечает требованиям энергосбережения, поскольку получается он такой замкнутый, представляет собой, с одной стороны, как бы два этажа, с другой стороны, вот, будет уже этажей больше, поскольку здесь есть актовый зал и над ним спортивный зал. Көрсүһүү түмүгэр Егор Борисов Өлүөнэтээҕи форум уонна Бэс Чагда киин кэскиллээх торумнара дьүөрэлэһэр өрүттэрдээҕин ыйан туран, өссө төгүл ырытан көрөргө, итиэннэ түмүктүүр бырайыактары от ыйыгар киллэрэргэ үөрэх министерствотыгар сорудахтаата. Ити курдук оҕону ыччаты сайыннарыыга тиһиктээх үлэ салҕанар. Екатерина Мосова, Вадим Ганкевич, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Дьокуускай.